Pakhatnak ka vun rel duhmi Johan thawngṭha dal 33 caang 12 in ka rel lai. 17 tiang. An ke a ṭawl dih hna cun Jesuh nih cun a puan kha aa aih ṭhan i cabuai i a ṭhutnak ah khan a ṭhu ṭhan. Atu i kan tuahpiakmi hna kha a sullam nan hngal maw tiah a hal hna. Nannih nih kei cu saya le bawipa nan ka ti cu ka si taktak caah nan ka ti cu a hmaan ko. Kei nan saya le nan bawipa simi nih nan ke kha kan ṭawl hna ahcun nannih zong pakhat le pakhat nan ke nan i ṭawlpiak awk a si. Nan caah i zohchunh awk kan tuahpiak cang hna. Nan ca i ka tuah bantuk khan nannih zong nih nan tuah ve awk a si. Biatak kan chimh hna, sal cu a bawi nakin a ngan deuh bal lo, fialmi zong a fialtu nakin a ngan deuh bal lo. Atu cu hi biatak hi nan hngalh cang. Nan tuah taktak ahcun zeitluk in dik nan i lawmh lai. Atu cu hi biatak hi nan hngalh cang. Nan tuah taktak ahcun zeitluk in dik nan i lawmh lai. Jeim dal khatnak Jeim dal khatnak caang 19 in 23 tiang ka rel lai sau nawn pi in. Ka dawtmi u le nau hna, mah hihi philh hlah u. Ahohmanh biatheih duhnak lei ah cun a khul a rangmi si u law biachimnak lei le thinhunnak lei ah cun a khul a nuarmi si u. Minung thinhunnak nih Pathian tinhmi dinnak kha a chuahter lo. Cucaah cun a thurhnawmmi ziaza vialte le a ṭhalomi ziar le zar vialte kha hlaw ko hna u. Pathian sinah khan i pe u law khamhnak an pe khotu hna bia nan lung chung i tuhmi kha i cohlan ko u. A bia kan theih paoh cun a za tiah nanmah le nanmah kha i hleng len hlah u. A bia cu a tuahtu in tuah deuh u. A bia cu a tuahtu in tuah deuh u. A bia a thei nain a tuah ṭung lomi cu hi bantuk mi hi si. Mipa pakhat nih thlalang aa bih i amah le amah cu aa hmu. Ṭha tein aa zoh i a kal i zei ka lo ti kha a philh colh. Sihmanhsehlaw mi a luattertu nawlpatling chungah ṭha tein aa bih i cucu a ruat pengmi cu a theihmi kha philh loin a tuah i cu a tuahnak in lawmhnak a hmuh a hmumi kha a si. A theihmi kha philh lo tein a tuah. Bawipa nih a bia kan dihlak ca thar in thluachuahnak kan pek piak ko seh. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih a cawnpiak lengmang hna i a donghnak ahcun kha a cawnpiakmi hna kha a sullam ṭha tein an pemh khawh nakhnga ca ding ah tiah a ti i bianabia a chimh hna. Hi cu bianabia a chimhmi hna ahcun zeitindah a ti hna kan ti si ahcun voikhat cu mipa pakhat nih thlaici vorh ah aa thawh i ti a vorh i thlaici cheukhat cu lamhril ah lam cungah an tla ti. Lama kha lam cungah tlami si caah khan a keuhnak te hna ka um ti lo i a langsar tuk fawn i vate an ra i an char colh te. Cheukhat a vorhmi kha lunglak ah an tla i vawlei tit um lonak lung ah khan an tlak caah an kheu colh an kheu colh i sihmanhsehlaw ni a hung lin ciammam i a hram a thlak khawh ti lo caah khan a par pavuan in um caah a car cawh i a thi ti. Cheukhat kha hling umnak ah khan a va tla i hling nih khan an ngerh an ngerh an ngerh le tlaitlai kha a vun i tim nain tlai kho loin hling nih khan an ngerh caah khan tlai kho ti loin um ee ti. Asinain thlaici Cheukhat cu vawlei ṭha bak ah khan an va tla i a keuh i ti vawlei nih cun a cawm i a ṭhang i a hnah a ṭha i a kung a ṭha i a par a par i thei tampi a tlai i a let 30 a let 60 100 tiang in mah thlaici cu a karh ee ti. Mah khakha thawngṭha bia he aa pehtlaimi si i a sullam cu kan chimh hna lai. Hi thlaici vorhtu nih a vorhmi sullam hi kan chimh hna lai tiah a ti i Jesuh nih cun hitin a chimh hna. Hi tahchunhnak bia a sullam cu hihi si a ti hna. Thlaici cu Pathian bia a si ti. Thlaici cu Pathian bia a si. Lam i a tlami thlaici nih a hmuhsak duhmi cu a theih cu a thei i sihmanhsehlaw khuachia nih a rat hnawh hna i an zumh i khamh an si nakhnga lo an lung chungin thlaici kha a chuahpiak ṭhanmi hna kha an si. Tutan hi ah Bawipa thawhṭhan he ai tong in kan hrim ṭhan tuah lai. COVID-19 ruangah kan chairman pa nih chim lengmang bantukin kum hnih chung pumh huaha lo, Pathian bia thei huaha lo online in kan tuah luklak kan ti le online tuah cu a va ngai nan um la a ngai lo nan um lai. Pakhat pa nih kan bu a timi cu rawl kan chumh pah hna in pe kan hei ngeih ko cu. Mah ka hin fong ma kan chiah ve le tihin kan tuah pah le mah cun kan duh ah bel kan chumh pah kan duh ah pakan kan ṭawl pah khin pei a ngai ti phun in kan umter ko cu. Online pumh cu si si kho lo, zei si zong ah minung in i pum cang ko si tiah rak ti cu mu. Mah phun kan si i mah ruang khan ka ruahmi cu chairman pa nih chimmi a hmaan ko lai. Kan i pum ti lo, thla kan cam deuh ti lo, kan daithlang deuh cang le kha ca khan kan i hrim ṭhan tuah lai. Tu hi kan i pum ṭhan cang i Bawipa Pathian nih thlua kan chuah kan zaangfah i biakinn thar te biakinn zong a kan pek i kanmah biakinn si cang i mah biakinn cu kan vun remh tuah lai, kan thenh hlimh lai i kan i pum cang lai nan ti le kan hnu zarh khan nan i pum i cu i pumh in biakinn te Pathian nih an zaangfah hna thluachuah nan comi nan i pumh zarh a hmai zarh ahcun thawhṭhan he hun i tong i Pathian bia in kan hrim ṭhan tuah lai nan ti i tutan ah hin kei pasal santlai lo zong hin ka sawmmi si. Kara le a kai kho tawk nan kai, online a rak zohmi zong nan um ko lai. Zeizei va si hmanh ah tutan i ka chimmi keimah bia pakhat hmanh um lo. Pathian bia si. Pathian bia kha ka rak chim. Pathian bia kha ka rak chim i a ngaitu, a theitu nanmah Khrihfabu kha a tlaknak vawlei kha nan si i thlaici cu Pathian bia si. Lam i a tlami thlaici nih a hmuhsakmi cu a theih cu an theih sihmanhsehlaw an lung chungah Pathian bia a hung lut cangmi kha Satan a ra riangmang i a charpiak hna le khamhnak maw hmu sual hna lai kaw ti le a lakpiak hna le mah cun zei zei kan tuah ti kha an thei lo ee ti. Mah bantuk kha kan um sual lai maw timi kha phan um ngaingai. Cun a ti, lunglak ah a tlami thlaici nih a langhter duhmi cu bia kha a thei i lunglawm ngai in a cohlang i sihmanhsehlaw an chung i thukpi in a pil lomi kha an si. Caan tlawmpal te chung lawng an zumh i tukforhnak a rat tikah an tlu ṭhan. Ah, na lawm ngai. Ah, ṭha tuk ee. Rengkun ah kan upa pakhat Reverend Zabik nih thawngṭha chim le ah mah hlawn pa na thawngṭha chimmi cu a ṭha tuk ee tiah a ṭum pa khan kut tlaih le a zei zawn ka chimmi te kha hme a ṭha na ti ti le ah A ṭha ka timi zawn cu ka chim thiam ti la no nain na chim lio khan cun ṭha tuk eh a ti. Chim lio khan cun a ṭha tuk in theih le zeidah a ṭha ka ti vei ka chimmi ah a ṭha na timi cu chim tuah ti le ka thei ti lo. Na chim lio te ah khan cun ṭha tuk eh ti le kut tlaih kha. Dawtmi u le nau hna, nihin ni ah hin thawngṭha bia kan theih ṭha ngai ko. Mah cun si a si tak Pathian nih mah tluk cun ma ka rak ka dawt Pathian nih mah tluk cun maw rak ka khamh zantan hna cu Good Friday si i kan caah Bawipa a thihnak kong le a tuarnak kong le kan misual kan si ko rih lio i kan nih caah thi i misual kan si ruangah thi dingmi le zungzal hell mei ah kal dingmi kan si ko nain zungzal nunnak ram ah kanmah tuah hau ti lo tein a rak kan hruai i amah kan philh i lam kan tlau zong ah kan auh lengmang nak kong thawngṭha kha kan chim i aw a si tak e tiah kan ti ko. Asinain thukpi in kan chungah pilter i mah khakha cawm le ken le cun nunpi kan i timh lo tikah khin Satan a ra i a rak kan lak piak ṭhan i macun nilin khuarang kan hei ti ko lai pakhat khat thawh le bur kong kha ra cang biakinn kan sak le thawh u law ti si ka hin CEC nan si le nan man mission caah ma cun nan thawh lai nan ti lai CDM ca an ti lai CDF ca an ti lai le thawh le bur kha a tam tuk le ai mah bantuk cu tiin silo ahcun pakhat khat hneksaknak maw tukforhnak maw nan cungah khan Khrihfa upa pa zong nih khan nan duh theng lomi bia khi chairman pa zong nih hei chim sual hnga. Ka hin building chairman pa hna nih hin an sik pah hna la mah tikah khan eh pa pum le pum lo ca um ko sa a zai lengmang he ma ṭhia lengmang he pum lo um ko sa mah ti biakinn rat tiang huam ti lo in inn ah duh paoh i um duhnak thinlung te hna a ngeimi kha lunglak i thlaici a tlami a si le nanmah kha lung lunglak i a ummi pawl kha nan si. A thlaici cu pakhat hmanh a sual lo. A tlaknak lung lung umnak vawlei kha mah kha sualmi si. Cucaah cun a chimtu kan mawh ti lo. Kan chimmi Pathian bia a thiang a mawh ti lo. A mawhtu ho kanmah kan si. Cucaah nangmah cungah khin a muṭi tuk timi kha Jesuh nih chim. Cun a pathumnak cu hling lakah a tlami thlaici nih a langhter duhmi cu a theih cu a thei i sihmanhsehlaw khuaruahhar vansannak le rumnak le nomhnak nih an rial dipmi hna kha an si. An thei cu a hmin kho bal lo. An tlai kho ti lo. Ka hin vansannak le timi cu harnak mu. Tahchunhnak ah damlo ruang thil pakhat khat ruangah rianṭuan hna vun ngeih ti lo i bil hna pek khawh lo lio hei ti bantuk le pakhat khat si tik lungre theih tuk lio hei ti bantuk maw asilo ahcun ka hin rumnak le ti i Laimi cu mirum cu kan um lo nain rum cu kan hei duh dih le atu lio ah hin ar zuat le sushi dawr tu hi Laimi sinah khan a paw ngai le mah kha kha a sual ti duhnak si loin nin ah khan ar zuatnak ah khan an va kal sushi tuahnak ah khan an kal i kan Khrihfabu hi member dong 20 le dong nga hrawng hi state dang ah an um cang i a langhlat in member in kan cohlan hna le kha bantuk pungsan khin kalmi kha kan si kha rumnak le veinak timi kha nan kawl lai lo ti kan kawl nain amah tu kha pakhatnak ah chih riangmang in Pathian kha hnulei ah chit sual kha a fawi temi si caah kha bantuk ah khan phaisa an kawlnak ah an zumhnak rawkmi hna minung tampi kha um sual fawi te. Timote cakuat pakhatnak dal ruk zongah mi tampi nih cun tangka an duh tuk caah an zumhnak kha an rawhter te. Le kha caah khan kha bantuk dirhmun tiang kha kan dir sul lo ding kha a biapi tuk i nihin ni ah hin sipuazi kan tuah tik zongah Jesuh Khrih he tuahṭi kha ṭha. Augustine nih hin Jesuh Khrih hi i ngaih hmasa u law Jesuh Khrih he cun nan duhmi paoh tuah ko cang u ti. Jesuh Khrih ngei hmasa u law Jesuh Khrih he nan duhmi paoh tuah ti tikah Jesuh Khrih he zudin khawh si ti lo. Jesuh Khrih he i sik khawh si ti lo. Jesuh Khrih he sual khawh si ti lo. Mi kong ceih khawh zong si ti lo. Sipuazi tuah zong ah hakkauhnak in si ti lo. Bawipa sunparnak caah ka awng min ahcun ka ti khawh ahcun midang caah sifak santlai lo caah ka pek lai ti bakin a ti khomi zumhnak khin sibuazi hna kawl ding si. Voi tampi cu thawngṭha kan theih i kan chungah hin a hun tla ngai i kan ṭhang i kan hnah tiang kan par tiang cu a si nain tlai kho loin hmin kho loin hling bantukin vawleicung sipuazi le vawleicung i ṭhanchonak kong kan ruahnak ah hin thlarau lei kha tlak a fawi te tiah a ti. Nuamhnak a ti. Nuamhnak an duh tuk le ti mah ruang khan an zumhnak a rawk ṭhan ee ti. Nihin ni Indianapolis ah a lar ngaimi cu barbecue rawh kha si. Mah ka hin a paw ve ma cu ka thei lo. Barbecue kha kan rawh ṭi lai ti le nungak tlangval pawl patung no pawl kha inn inn khat ah khi bantuk ve ah khin an rawh le Sakawng kan tuah pah lai ti si le zei sakawng cu zu maw va si beer maw va si zeidah a si kha kan thei lo mu. Mah te kha hei tawng pah i mah ka ahcun lapsawng te hna kai sak i pumh caan zong ah pumh caan a si theih lo, crusade tuah zong ah crusade tuah caan a si ti theih lo. Vawlei nuamhnak ah khate khin um sawsawh i um tikah khin kan theih ciami bia vialte kha a tlau dih i tlai an ngei tawn lo ee ti. Vawlei ṭha i a tlami thlaici cu bia kha lungtho tein a thei i an lung chungah ṭha tein aa cinken i a thei a tlai tiang aa zuammi cu an si. Bawipa nih tharin thluachuah ko seh. An theihmi kha an lung a lawm tuk, an cohlan i an philh ti lo i an i cinken i a tuah bakin an tuah i an i nunpi i mah cun thei an tlai ee ti. Dawtmi u le nau hna, tutan ah kan phorhmi hna thawngṭha cu thlarau thei tlai u sih ti si. Kha a kaimi nih rak ka let u, thlarau thei phun phun zeizah dah um? Phun kua vun chim tuah usih. Dawtnak, lunglawmhnak, daihnak, lungsaunak, zaangfahnak, ṭhatnak, toidornak, zumh awk tlakmi sinak, mah le mah i tei khawhnak. An tlai ti. An theihmi kha an philh ti lo, an tlai. Kha kan chimmi kha keimah bia um lo. Bible ca bak khi kan relpi bik hna mi si. Pathian bia kan cawn ca mu. Bible ca bak kan rel ko. Pathian a bia si. Timote cakuat pahnihnak dal thum cang 16nak ah Cathiang hi a dihlak in Pathian nih thlua a chuahmi, thaw a chuah hnawhmi si. Ding tein nunnak ding cawnpiaknak caah le palh in cawnpiakmi alnak caah le palhmi remhnak caah le Cun Pathian duhnak kha zeidah a si ti kan hngalh khawhnak ding i cawnpiaknak caah a ṭhahnemmi si tiah a ti. Le cucaah cun hi Pathian bia cu nihin ni ah hin kan i zeitindah kan nun lai, zeitindah kan palhmi hi kan remh khawh lai, zeitindah kan palhnak zong hi kan hngalh lai ti i Cathiang kan rel i kan theih tikah hin cu nih cun a kan cawnpiak i cawn lio ah ka chim bantukin thlalang kan i bih i kan hmai ah aa dawh lomi umnak te hna aa neh si ahcun kan hnawh i dawh tein tanakha kan i thuh i kan i dawh ṭhan bantuk khin kan ziaza ṭhalomi, kan lungput ṭhalomi, kan tuahsernak a ṭhalomi vialte kha Baibal ca Pathian bia nih hin a kan hngalhter i cu chung cun hmaiphiah a kan duhter i kan hmai kan i phiah i kan i dawh bantukin kan nunnak kha dawh deuh, dawh deuh, dawh deuh, dawh deuh ah khan Pathian bia nih a ser ti kha si. Nihin ni ah hin Pathian bia theih lengmang, ngaih lengmang ko nain nunnak kha mah bawnkel a si pengmi nunnak cu thluachuak lomi nunnak si. Kan hawipa Reverend Nun Uk Sang a kan thihtak cang. TABC ah ENM ka ṭuan lio ah youth director a ṭuan i khual kan tlawng ṭi i khua pakhat ah thawngṭha bia a chim. A chimmi cu kan khua ah hin nuhmei nu te nih laivok a zuat ti. A cenh a cenh le kum khat a zuat le sumh thum si ti. A hme deuh zuar tlak rih lo ka cenh ṭhan la ti le kum khat rawl thaw thaw a pek a pek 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 le a kum hnihnak ah a sumh a tah ṭhan cu sumh thum thotho si ti. Ah kum thum cu kaa nolh ko lai ti le a vun cenh ṭhan le kum thum zongah sumh thum thotho si ti. Kharuset voi thum kai zongah sumh thum. Voi nga kai zongah sumh thum. Kum 50 i pumh zongah sumh thum. A si kho lomi nun si bak kha. Jesuh nih a ṭhang ding bak in amah mui keng chin lengmang ding in Khrih nih a kan tlanhmi si. Amah cu kan lo kho taktak lai lo. Sihmanhsehlaw hlaphuahtu nih cun vancung khua kan phak tikah cun sualnak um ti lai lo, Pathian bantuk kan si cang lai. Sualnak kan ngeih ti lo cun Pathian bantuk kan si cang cu mu. Kha bantuk hi kan si cang lai tiah a ti. Vawlei kan um chungah cun kan tling lai lo. Perfect kan si kho lai lo. Sihmanhsehlaw Khrih lawhnak lei hin duhsah tein nihin nakin thaizing ah thaizing nakin kiptuk kiptu ah hin dawh deuh, ṭha deuh, ṭhawng deuh in kan kal ding si. Nihin ni hi mah bawnkel kan tam. A ngaingai cu nihin nakin thaizing ah hin na ṭhat deuh ding si. Reverend John Cuai Sang he TABC nubu training conference ah Lungzarh ah kan cawnpiak hna le Reverend Cuai Sang nih nubu pawl cu cawnpiak hna le nu hi ti mi kong ceih nan hmang tuk le vei aw kan chimh hna atu atu tinṭan a dih ri hin cun ti nihin ah mi kong voi hra nan ceih ahcun thaizing ah hin voi riat ah i ṭhum uh te okay kiptu ah khan voi ruk hrawng ah khan va ṭum uh ti mah kha khin duhsah duhsah tein tlawm deuh deuh khan ti law a donghnak khan chim lo tiang khi zuam uh ti voi khat pi cun kan thloh ngam ve hna lo ti a hmaan cu mah te tal cu kan si ding si vuk tiah kan hlawt khawh lo hmanh ah hin duhsah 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 tein kan i ṭhinh ding si lo maw ni faciar te thinhun zungzal ngaihthiam um bal lo mah khakha si lo dawtmi le nau hna Khrih thawngṭha nih cun mi zeihmanh hi Khrih he na pehtlaih tikah cun zei kan ti mithar a si cang nunning hlun kha a lo cang nunning thar kha ai thawk cang hlan lio i thinhung lem lumpi i a ummi kha hmaipanh tein um cang mi a thawknak kut kha Pathian thangṭhatnak cang Bungsaing a kal dak ke kha biakinn ah a kal dak cang gospel team ah a kal cang thawngṭha bia chim cang evangelist a ṭuan cang ti pe Pathian nih si hna seh ti kan duh cu thei i pastor te zong hek zaangfak kan si evangelist te zong zaangfak kan si ya ti cun a hnu bik cawnpiaktu paoh hi a thiam bik an si. Mah cu nan tlung fiang maw? Atu hi keimah he a hnu bik a rami ka si lai i keimah hnu a rami nak cun a thiam bik zong ka si ko lai. Ka hei chim duhmi cu zapi hi contest phun i hmakpe phun in nan um. Hmak nan kan pek. A za pah ko nan hei kan ti thu. Eh, tuzing kan sayapa chimmi cu thlarau rawl ai tel lo eh ramro si eh tina. Mah nu nih hla sakmi kha ṭha eh. Mah nu kha ah mah ta khin a ṭha maw a ṭha lo a ṭha a thiam maw thiam lo mah ahcun kan buai le mah kha ka ingpuang tuk cang le hla ka rak phuah. Khrihfa mi tampi nih biakinn thiang ah kan i pum siseh kan thinlung cu arbang a vai. A phung men thla kan cam, a ba thla in thla kan sa, kan ṭian i min mei bang a ṭian zau ve ti. Kol maw? A phung men hla kan sa, fek tein dir u si kan ti. Jordan tilet tho hman seh law lawmhnak in ka tan lai kan ti le biakinn chungah cun ah kan hei lam kho ngai le biakinn chungah cun Jordan tilet cu um lo hen cu. Nan tappi khor ah khan Jordan tilet um kha. American ram chung hmanh ah Jordan tiva um lo cu te. Jordan tilet tan na duh ahcun Israel ram ah pei va tan hau cu. Jordan tilet cu nu le va karlak i siknak a hun chuah caan i lunglawm tein tan ka pei chim duhmi si cu. Nin ni ah hin Jordan tiva takpi khi kan tan lai. Hla hi hmanthlak a tam tuk, hmanthlak a tam tuk. Ka bia kan rak cawn lio i a ṭih tara wu ṭih lingka timi kha tam tuk. A ṭih tara wu ṭih lingka tam tuk cu. Cucaah cun Jordan tilet hi a Jordan tilet khi zeitik hmanh ah a thawh zong ah American phan lai lo. Jordan tiva cu khi amah luan in luang lai le rili thi le a kal ko lai. Nihin Jordan tilet cu kan thih ni hna kha pei si cu. Nu le va karlak ah bia pakhat a ra i siknak a hun chuah khin pei ahodah a dai hmasa lai, aho nih dah a ngaihthiam hmasa lai ti i zuam i ka palh tiah ti hmasa i cun aw a si tak kan ngaihthiam kan nu kanmah ka palh keimah ka palh deuh tiah a ti khomi nunnak kha pei Jordan tilet lunglawm tein tan cu si ko cu. Cucaah cun hla hi kan sak tikah hin a ba thla in sa hrimhrim hlah usih. Voikhat cu Rengkun kan tlawng kan kir lei ah kan himnak lung Jesuh a si ti kha vei lamtuk le Zokhua karlak ah khin kan sa le mah khan lamtuk khi rak lawt mithi Lairam hu khua cu zei khua hme si cu Ruavan kan vun lot hrawng kan lungpang um cu mah ka zawn kan phak kan thlang lei ṭhumi nu pawl nih khin kan himnak lung Jesuh si ti kan sak e e e ka thi thuk e ti cu an sak pa cun e e e ti mah hla kan sak bu cun maw e e nan ti ri e Khrihfa mi aw kan sakmi hla zong hi zei si ti kan thei lo cu kan himnak lung Jesuh a si thlitu hran ah kan dawrnak kan ti cun ralṭha tein lungpang um zongah ka thi zongah ka nun zongah Bawipa nih him tein a ka hruai lai i Hakha ka phan lai tiah zumh ding si cu e e e ka ṭih tuk e e an ti kan himnak lung ti dawtmi u le nau hna a ba thla in hla sa ti hlah usih. Ha a pahnihnak ah cun Khrihfa mi tampi nih biakinn thiang ah kan i pum. Thawngṭha bia le hladawh kan theih kan ngai. A ṭha maw a ṭha lo, a thiam maw thiam lo tiin kan phai i ṭha le ṭhalo ah kan dong. A ṭhami zong amah bawn, a ṭha lo zong amah bawn. Mah caah cun khatlei kam in a ṭha in kan chim zongah a ṭha lo kan chim zongah aa khat ko mi tham cu ti foi te. Si ko lo maw? Crusade tuah tuah lo zong aa khat ko ti ko sih. Crusade tuah zong he tuah ṭung i nan a thlen ṭung lo i nan na hlei lo sin tuah hlah u. Mah bak si ko. Kei cu mah bak cu ka policy si. Cucaah cun ralṭha tein ka chimmi cu ka chim cangmi cu ka tuah bak lai. Ka tuahmi cu ka tuahmi lawng ka chim lai i ka chimmi cu ka tuahmi siseh mah cu Bawipa ka bawm ka ti i ka tlinh rih lai lo nain mah cu kaa zuam caah hin nihin ni ah ka chimmi hi ka chim ning tein siseh ti ka duh. Cu lo cun kan hlen hna lai cu. Kan hlen hna lai. Mah kha ṭha lo. Cucaah Khrihfa hi hypocrisy zei kan ti lai hansawng a ṭuh kan sining kha Pathian nih duh lo. Farasi mi pawl cu thla an cam i saupipi an cam i rawl an nul i an an hmai an i chiatter i puanfual pipi an neih i zatlang lam ah an kut an hler i thla an cam. Mah te khin an um i Baibal ca an rel i an thiam tuk, cawnpiaknak an thiam tuk, nawlbia zong an zul kho ngai. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih nih nanmah hi thlan bantuk nan si. Thlan cu a leng ah cun aa dawh tuk nain a chung ah cun ruh le khuah le tholung le cengcel lawngte si. Fihnung tuk. A lenglei in ṭamhmi phun in nan um le nan chungah cun ziar ngeihnak le nahchuahnak lawng pe si ko hi zaangfahnak pakhat hmanh nan ngeih ṭung lo tiah a ti hna. Le zeidah si tiah cun a lenglei an chimmi le an nunzia kha aa pehtlaih lo tikah khan mah kha kha timi si. Isaiah pakhat chung khi na rel si cun 17 hrawng ah kan hmuhmi cu pakhat 17 11 in cunglei khi na rel si cun zeitindah um? Nan kut nan hlerh i thla nan cam. Mah khi khi kan zoh duh hna lo ti. Ziah te cun nan kut ah khan thisen aa nih ti cu. Ṭahnak hla chungah cun mah caah cun lenglei nan kut tu si loin nan thung nan nan lung nan lung chung kut tu kha hlerh u law ti cu. Le cucaah minung nih cun lenglei a langh ning in an zoh. Pathian nih cun chunglei in a zoh. Samuel nih siangpahrang caah a thim hna tikah Jesse nih cun a u le miṭha ṭha kha a chuahpi hna. A si lo, a si lo ti lengmang hna i pakhat te a um rih i ngakchia te si tu khal le va au ti i a rak ra le ngakchia deuh te kha si le David cu kum 17 hrawng te si lio ah khan rak si i a ra le aw mah pa hi Pathian thimmi cu si a ti le chiti a thuh le zihmui a tawih le nangmah hi siangpahrang na si lai ti zeitindah si khawh u le pumrua ṭha ṭha le mingan ngan kumtling an um ko nain a ti le Samuel nih nangmah nih cun lenglei zoh ning na zoh Pathian nih cun chunglei kha a zoh hna e ti le cucaah cun dawtmi u le nau hna nihin ni ah hin Pathian thangṭhatnak hla hi a ba thla in sa ti hlah usih. Kei ka khuaruahhar tawnmi cu thawngṭha bia chim a ṭha ṭha lo timi hi zeitin hme um khawh ka ti. Miram tlang ah hin an pa can ah pakhat an ngeihmi teitu timi hi um tu thi cang ṭheo lai. Reverend Teitu nih hin Maram tlang ah a chim an timi cu mahi revival a tla nan ti le thawngṭha bia chim a ṭha ṭha lo ti hi nan chim lengmang le kei ka hmuh ning ah hin nangah thawngṭha bia hi a ṭha lomi pakhat hmanh ka theih lo ee ti. A ṭhami um ko ee, a ṭha lomi um ko ee ti le kha a si cun a ṭha lo an timi cu zeidah a si? Aho thawngṭha bia chimtu nih dah fir u tiah an cawnpiak bal hna ti. An kan cawnpiak bal maw? Fir u an kan ti bal maw? Nu le pa sualnak tu an kan ti bal maw? Mi kong ceih u an kan ti bal maw? Mi he va si u an kan ti bal maw? Ti bal hlah. Thil ṭha tuah usih, i daw usih, i ngaithiam usih, i ruat thiam usih, biakinn phan usih, thlacam usih, Baibal ca rel usih, kan rel khawh lo tal ah mi nih relmi te tal hi ngai usih. An kan cawnpiak ko ṭung. Zeidah a ṭha lomi um ti hna? A ṭha lo ko e an ti. Kei zong aho an chimmi paoh ṭha tiah ka ruah. Evangelist chimmi zong, pastor chimmi zong, Khrihfa upa chimmi zong, ka fanu zong nih a chimmi kha ṭha tiah ka ruah ko. Devotion kan tuah tikah atu a hniang nu Hani khi kha nangmah nih sharing kan tuah ve tuah. A nu nangmah caan tuzan keimah caan tin khan kan i thiah. Bible ca te kha an kau le an thinlung chung ummi te kha an chim. Mah ahcun ka fanu Hani sinin thazaang kai lakmi tampi um ko le kan nu sinin thazaang kai lakmi tampi um ko cu te. Cucaah cun dawtmi u le nau hna, ngakchia nih chim caah, upa nih chim caah, anih nih chim caah, a cu in si caah hin ti phun kha nangmah na tuak ning a si caah mah te khin ṭhawnnak na ngah thang lai lo. Zeizong vialte hi Pathian nih a herh a ti ahcun lungtakep hmanh a auter khawh timi na zumh ahcun kan nupi sin hin Pathian nih bia chim khawh, ka fapa hniang te sin zong in bia chim khawh timi hi nan theih ding si, kan theih ding si ti kha chim ka duh. Hika sianginn a kai cangmi kan fale pawl tete hi thleidannak timi hrimhrim an duh lo hi. Thleidannak timi an duh lo le voikhat cu Indianapolis ah pakhat nu nih a fanu kha miphun miphun dang na kom hna lai lo, minak zong na kom hna lai lo ti ku cu. Mah bia chim hlah, palik kan tlaihter hna lai ti cang cu a fanu te tang thum tang li hrawng cang mah bia ka nu chim hlah, mi kan tlaihter hna ti. A lau cang. Kannih Lai lei nih cun midum komh lo ding, Pathian bia lo mi zong komh lo ding tiah kan ruah cu. Mi le mi cio cio aa tluk tein Jesuh nih cun hlawhhlang le zuri sabah le ngunkhuai khawlmi cu pei a va len hna i a va kawh hna i rawl ai pi ti hna i a hnu zultu ah ser hna i Mathai ngunkhual khawltu zong cu pei a zultu ah ser cu. Zakia ngunkhuai khawltu bawi a khun hmu mi nih an hnawn cangmi misual pa an timi kha pei a inn ah a tlung le mah pa zong hi David tefa si ve, tuzan hrimhrim ah a inn chungkhar ah khamhnak um tiah ti kha. Le cucaah cun na fanu te hmang in hin Pathian nih fimnak an chimh khawh caah na fanu te zong kha nangmah ngakchia te na holh tam hlah ti hlah. Pathian nih hin a herh ahcun lungtakep kha auter lai i thingkung zong bia chimter lai ti hi nan zumh ding si. Kha cucaah dawtmi nulepa u le nau hna, tuzan lei ah hin Johan cakuat chung ka rak relmi ah khan kan Bawipa Jesuh Khrih nih atu bantuk a thih lai te han si cang. Inn dawt sang an kal i zanriah an ei ṭi i mah lio ahcun innka in zalung pakan in ti aa cheh i rak lut duh ti hna le pakhat hnu pakhat an ke a ṭawl hna i a hnawhpiak hna. Peter nih cun ka ṭawl duh hlah ti le kan ṭawl lo cun ka zultu na kho lo ti le a ṭawl. Peter kha ka ruah har si ve ti cu. Mah ti si ka ke lawng si loin ka pumpuluk in ka ṭawl ti. Na ke tu kha thurmi si le kan ṭawl duhmi cu na ke kha si. Peter mah te hin huat chuak hlah a ti ṭheo lai bak kha Bible ca cun um lo mu. Le mah khan a ṭawl dih hna khan a rak ra le a puan a hnawhnak hna te kha a tai ah aa ngerh i sabuai ṭhu bantuk te khin mu kha nannih nih saya nan ka ti cu ka si caah a hmaan ko ee ti. Saya bawipa nan ka ti a hmaan ko. Kei nan saya le nan bawi simi nih nan ke kan ṭawl hna ahcun mah kha nanmah zohchunh awkah kan tuahpiakmi hna si i nan va kal lai i mah bantuk khan mi ke nan va ṭawl ve lai ee ti cang. Mi ke nan va ṭawl lai. Zeicahtiah sazan cu siangngakchia nak cun a ngan deuh hrimhrim ti. Bawi cu salnak cun a ngan deuh. Nan bawi le nan saya simi hmanh nih nan ke kan ṭawl hna cun nan nih chinchin nih cun nan va ṭawl hna ding kha si ee. Cucaah atu cu biatak kha nan hngalh cang. Cu biatak cu nan tuah taktak ahcun zeitluk in dik nan i lawmh lai. Dawtmi u le nau hna, Pathian bia na theihmi hi tuah law nai lawm tuk lai. Nai lawm tuk lai. Mi nih an in thangṭhat lo zongah nai lawm tuk lai. Mi ngaihthiam hna hi nangmah damnak si. Si ko lo maw? Mi ngaihthiam lo hi ka rak hmang ngai tawn le ka tlanval lio ah ka pianthar hlan he ti ko si. Mi he kan si le mah kan i siknak kong rumro kha zan kha dei ka ruat le kaa hngilh bak lo. Thaizing ka tho lai, zu ka ding ṭhan lai i mah mi pa kha Thingtan in maw ka tuk lai nam tein dah ka sawh lai. Mah lawng te kha ka ruat. Zan khua dei ka thil a rih khawh ning le ka re theih khawh ning ka ruat seh. Sihmanhsehlaw Pathian dawtnak kan theih i mi ngaihthiam duhnak thinlung Thiang Thlarau thawngin kan vun ngeih tikah hin mi nih ṭhalo tein an ka ti i ka lung a fak ngai ka timi kha aw keimah nih kan ngaihthiam hna bantukin nannih pakhat le pakhat nan na ngaithiam lai tiah Jesuh nih timi kha le Bawipa thlacamnak ah aw mi nih kan cung an sual tik kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kan ngaithiam ve tuah ti kha ka kaa lawng in chim cu a ṭhat ṭung lai lo. Ziah ka ngaihthiam khawh lo? Bawipa ka zaangfah ko, mai ka ngaihthiam khawhnak dingah na thlarau ṭhawnnak in ka bawm ko tiah thla ka cam i vuk tiah ka lung a hung dai le mah mi pa kha ka mitthlam in ka cuanter le hmaipanh tein ka hmuh le ral in ka hmuh ti lo tikah cun ka zaang a dam huat. Dawtmi u le nau hna, ngaihthiam lomi pakhatkhat na ngaih hna si cun amah ca nakin nangmah ca fak deuh lai. Na ngaihthiam tik hna nai lawm lai. Mi va ngaithiam ti hi Pathian bia a si. Tutan kan cawnmi thlarau theitlai kong zong mah cu si. Cucaah cun dawtmi u le nau hna, tuah hmanh u, nan hngalhmi Pathian bia te hi thlau ti hlah u, i cinken u. Cucaah Lawrence an timi pa cu RCM sianginn Fada sianginn ah rawlchum si. Saphu mu se rawlchum i pumh caan a ngei ti lo, pakan a ṭawlnak, rawl a peknak hna, a fimnak inn a thenhnak, hmunthur a ruh i lengah a va hlonhnak, mah khan caan a dih dih. Kha caah khan aw mah hi zeitindah Pathian ka thangṭhat khawh lai i Pathian rian ka ṭuannak ah hin Pathian sinah thazaang kaa lak deuh lai ti i Baibal cacang a relmi tete le a caancaan i voikhat hnih bishop te fada te nih bia an chimmi kha ka hnakhaw chung te kaa chiah ti. Mah ca cun pakan ka ṭawl i karang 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 tiah kring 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 tiah pakan kan ṭawl tik a on cu mu. Mah kha khi kan fale nih music an tum bantuk ah khin ka rel ti. Mah khan karing karing ti bang pakan ka ṭawl khin Bawipa thangṭhat tuah u a ngan bik Pathian ti bantuk khi te a si ko lai mu. Pathian hla kha ka sak pah i karing karing pakan kha ka ṭawl pah i Pathian thangṭhatnak hla kha pakan ka ṭawl pah in ka sak e ti. Hmunthur ka va ruh le ka kal pah ah khin ka phiah pah ah khin sual then thiam mi sin ah khan na kal cang maw ti te hna ka va sak ko lai cu. Mah kha ka sak pah a ti. Mah cun Baibal caang ka theihmi tete kha lam le biatak le nunnak cu keimah ka si hei ti bantuk te hna kha he tiah ka chim pah ti, ka chung in ka ruat peng ti. Cucaah cun kaa manh lo i biakinn ah kaa pum kho lo nain pakan ka ṭawl pah le rawlchuannak in i rian ka ṭuan pah in Bawipa ka thangṭhat khawh zungzal ko tiah Loren nih tehte khaan. Nihin ni hi hika lei ahcun zarhpini zongah an hual lo le company nih zarhpini ah rian an in ṭuanter hna tikah hika ram ah cun pumcawm kan duh fam teh va ṭuan ko u, nan lungre thei tuk hlah u. Company i rian nan ṭuan pah khin zei dik zei khi dik nan va tuah, packing va tuah te hna, kan nu zeidah na tuah ka ti le Geodis e ṭuan lio ahcun phik phikking nan ti maw, zeidik mah kha a kal kal rumro i zei lo va tuah khi si rua, mah cu ka tuah. Target ah a ṭuan le atu cu zeidah na tuah ka ti le phek packing phek tawm kha ma si hnga zeidik hi takin a rak tla le bat tein kan tawm le a la tu nih an lak le an kalpi lengmang ti le mah pah te khin Pathian thangṭhatnak hla te kha sak pah i nihin tutan i Bible ca kan cawnmi te hna thlarau theitlai phun kua te hna kha dawtnak, lawmhnak, daihnak ti bantuk phun kua hna kha chim pah in thlarau theitlai, thlarau theitlai mah hin ka tlaiter ko kan tli sia cun rian kan ṭuan pah zongah kan i pumh man lo zongah hin kan umnak paoh ah hin Pathian thangṭhat khawh a si. Mah ca cun Hlaphuahtu nih khan fiang tein hmu kho u si law vawlei dihlak biakinn a si. Sermi thil vialte hna zong hi Pathian lamkaltu an si dih. Vawlei dihlak biakinn a si. Warehouse i rian kan ṭuannak zongah biakinn a si. Khuika paoh hi biakinn a si. Cuka hmun ah cun Pathian he naih tein hawikomhnak ngeih law Pathian bia na theihmi kha philh i tim hrimhrim hlah. Mah khakha tuah khawhnak dingah thlacam law na tuah si ahcun nai lawm lai i thlua na chuak lai. A donghnak bik ah ka hnu tein ka zul u law cun kan thawngṭha chimnak kha kan ngol hna lai. A bia cu kan theih paoh ahcun a za tiah nanmah le nanmah kha i hleng len hlah u. A bia cu a tuahtu in tuah deuh u. Bawipa nih nan dihlak caah thlua a thar in kan chuahpiak ko seh. Amen. Bawipa zanriah kha kan peh lai i zaangfah tein hika cabuai kha tlawmpal te hnulei ah nan kan tawnpiak lai cun Bawipa zanriah a kan hmang hna lai. Jesuh Khrih cu khamhtu le ka Bawipa si tiah tipil ing ciami paohpaoh kha Bawipa zanriah hrawm ding kan si caah lengah kan chuahtak hlah u law hmunkhat te ah Bawipa zanriah kan hmang ṭi hna lai.